Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta, di bagasan Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hata ni Debata di na laho mamangkulingi hita sude, angka amang inang na pungu dison, tarlumobi di hamu na dua, si Angga dohot di ho inang, si Sefni boru Purba. Hatana na tarsurat di 1 Petrus 3 ayat 8. Songon on ma didok. Angkup ni i, saroha ma hamu saluhutna. Sapangkilalaan, angka na marholong ni roha di dongan, na marasi ni roha, na serep. Di bahasa Indonesia dikatakan, dan akhirnya, hendaklah kamu semua seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang dan rendah hati. Disi ma sahatna. Horas ma di hita. Selamat datang ma di hamu amanami, inanami, na sian Simalungun, na ro sian Nagori Dolok, nga loja manaripari udara, darat, laho marnida untuk melihat acara pemberkatan nikah anak dohot borunta. Jadi molo tung pe songon na loja pardompahanmuna, las ma rohamuna ate. Tarpuji ma Tuhanta. Na parjolo, selamat di hamu na dua. Di ho amang Angga dohot di ho inang. Status sudah berbeda. Mungkin ala naposo bulungku do ho, amang Angga, mungkin dison do ho sekolah minggu. Status yang pertama. Dison do ho remaja, naposo bulung. Status yang kedua. Dison ma ho tarpasupasu. Status yang ketiga. Tiga zaman kau lalui di Tiberias ini. Zaman sekolah minggu, remaja, naposo, mengiringi musik, sahat tu na tarpasupasu. Jadi ndang hal na imbaru be di ho molo ditaringoti hata ni Tuhanta. Ya inang boru Purba, bukan hal yang baru lagi bagi amang si Angga ini kalau diteringati mengenai firman Tuhan. Alai di status na imbaru on, masuhanmu ma proses langkah yang panjang ke depan. Inilah langkah awal sekaligus langkah akhir di hamu na dua. Laho masuk tu satu keadaan situasi yang berbeda. Langkah akhir mengakhiri semua masa lajangmu. Ndang naposo bulung be ho amang inang. Langkah awal menjadi satu keluarga yang baru dengan status bapak dan ibu. Dengan status yang baru gabe ama dohot ina. Manggora ho pe annon amang ningku nama. Manggora ho pe annon inang nama. Molo sahat tu konseling pranikah hita nantoari sada, ho ningku dope tu ho. Artinya sudah naik statusmu. Di dalam memasuki tahap yang baru itu di hamu na dua, ringkot hata ni Tuhanta on, sapangkilalaan, marholong ni roha, marasi ni roha, serep. Tingki konseling hita husungkun do ho, aha do tujuanmu menikah? Apa tujuanmu menikah? Masih seputar di hagabeon. Bukan itu tujuan pernikahan. Kalau tujuan pernikahan hanya untuk punya anak, punya keturunan, gak usah menikah. Tidak usah. Bukan itu tujuan utama pernikahan. Kalau cuman anak tujuannya, itu saya katakan. Kenapa? Tujuan utama pernikahan adalah pasauthon panjouon, pemenuhan panggilan. Jadi kalau nggak punya anak gimana? Cerai. Molo ndang adong marhagabeon, boha, sirang do rumah tangga on. Kalau itu yang menjadi tujuan utama, bukan. Alai tujuan utama pasauthon panjouon. Tarjou do ho laho tarpasupasu? Tarjou. Apakah saudara terpanggil untuk menikah? Terpanggil. Antong, pernikahan ini adalah pasauthon panjouon. Terpanggil. Karena Allah yang memanggil kalian melalui gerejanya, Allah pasti bertanggung jawab dan mintalah kekuatan dari Allah untuk melangkahkan kaki. Panjang pernikahan ini, panjang. Atau kalau saya tanya, berapa lama rencanamu menikah dengan dia? Unang senyum po. Ho? Seumur hidup ya. Bukan dikontrak berapa tahun ya. Ya. Kalau rencanamu seumur hidup menikah dengan dia, ingat, panjang. Banyak kekurangannya. Godang hahurangan ni on. Ipikir ho bagak imana annon 10 taon nai, daong. Ipikir ho ganteng imana 20 taon nai, daong. Masih bertahankah? Di sini perlu. Oleh karena itu, rumah tangga Kristen dasarnya harus kuat, pundasinya kuat. Aha do dasarna? Debata. Kristus. I do na pasadahon hamu. Maol do angka amang inang pasadahon jolma, maol. Gari padomuhon angka na marbada, maol. Lam ma padomuhon angka dua na berbeda. Berbeda latar belakang. Berbeda pola pikir pendidikan. Berbeda kepentingan. Itu yang terjadi. Ini yang mau disatukan. Ndang adong jolma na boi pasadahon perbedaan asing ni Kristus Jesus. Itu makanya saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Jesus. Ini yang pertama. Jadi modal rumah tangga Kristen adalah Allah itu sendiri. Ingat, kalian mendirikan rumah tangga, bukan mendirikan rumah yang bertangga. Kalau mendirikan rumah yang bertangga, banyak uangmu 10 goni, bangun rumahmu berumah tanggamu lantai 3 ke bawah bisa. Itu rumah yang bertangga. Alai rumah tangga, uang bukan jaminan. Tidak bisa uang menjadi modal utama di dalam rumah tangga. Kalau rumah yang bertangga bisa. Antong aha do na boi? Debata i sandiri. Kristus itu sendiri yang menjadi modal utama memasuki tahap yang baru. Antong sada ma hamu di bagasan Kristus. Saroha, sapingkiran, sapangkilalaan. Ate. Memang lungun do molo tarpasupasu songon on, apalagi di pihak parboru. Ate, amanami na ro sian Simalungun ae. Seolah-olah boru ini entah mau dibawa ke mana. Iya kan? Tu Tuhan i do diboan imana on. Ai malim nama on. Pos rohamuna. Mananda Tuhan i do diboan annon si Sefni boru Purba on, ndang tu dia. Antong di ho, tarlumobi di hamu na dua. Orang yang dewasa yang bertanggung jawab, tanggung jawabilah. Tanggung jawabi secara spiritual. Tanggung jawabi secara emosional. Tanggung jawabi secara kultural. Dan tanggung jawabi secara intelektual. Nga bagas mangkatai hita di konseling i. Ulahon ma i. Antong di hita angka amanami, inanami na pungu dison, ndang adong jolma na tamat marumah tangga. Hita na pungu dison pe. Songon dia pe leleng na marumah tangga, las marumur 80 taon pe, beta ndang adong na tamat berumah tangga dison. Antong ala so adong na tamat berumah tangga, ala godang tantangan silih berganti, tu Tuhan i ma tapasahat. Imana do mangaturhon, imana do manjou, jala imana do laho mandongani pardalanan ni rumah tangga on. Ingat, kesetiaan kepada Allah tunjukkanlah kepada pasangan. Kesetiaan kepada Allah itu yang nampak kepada pasangan, apapun ceritanya. Antong borhat ma hamu tu status na imbaru, borhat ma hamu tu sada kondisi na imbaru, borhat ma hamu tu pasu-pasu na imbaru. Selamat datang tantangan baru dan selamat datang berkat-berkat yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Amen. Mauliate ale Tuhan, dipangkulingi Ho hami na pungu dison. Tarlumobi ianakkonmu dohot borum. Di na laho mangalangkahon langka nasida tu rumah tangga na imbaru. Ho ma ale Tuhan na gabe bohal nasida laho borhat tu sada situasi kondisi na imbaru. Di na laho masuk bongot tu sada status na imbaru di parumatanggaon. Ho do na padomuhon nasida. Ale Tuhan, Ho do manjou nasida tu pardongansaripeon on. Asi roham, sian Ho ma jaloon nasida gogo, bisuk dohot sude pasu-pasu tu joloan ni ari on. Asi roham. Amen.